Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 9 tarík Julai 2026, aijjar hóboror surhí. Myanmar NUG r ambassador aros Bormar modé R2P foóñsaibor. Iran Amerikar noiya perecani lorair mukabela. Caina Jamati Islamor boithók Rohingyare modot goríbor. Bangladecór Rohingyar perecan, faró haindá báñgi dazon Rohingyar mout. Bangladecór foreign ministeror inkar, Mok hátiyar dóijjo dhaiyot dabai ocút. Malaysiar hókumotor dhaidor ókkolor sinta báfona DPP refugir. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecór hókumotor BNP r Prime Minister Tarek Rahmanor torfóttun, ziín niki Bormar hókumotor genocide thái 9 bosóror hañsé foijjonto kemor bútore duk fadde e Rohingya refugee ókkolore zoldi sáñte Bormar modé nizor decór modé wafes zai faribólla buli Bormar military council or dhaiyot de héndilla Bormar bútore asé de dhaiyot beggín loi boithókor sáñte mocora gorí mabala yiánore zoldi hól gorí nizor decór modé hefazoti intezam de Rohingya saádde hé mutabek zoldi dibolla buli aziya mocora goijjé, aziya aros goijjé de yián zana giyé. Rohingyar hálot din bodin hóraf ói aiyér de mabala yiánor modé Rohingya ókkolore Borma wafes dibo de íbar modé UN edde insaniyotor modot goríya dhaiyot de héndilla aró beca beci international dhaiyot loi miliyona Rohingyare wafes dibolla buli Bangladecór hókumotor Prime Minister or torfóttun aziya elan goijjé de yiánor fuañtiyona duniyair torfóttun de international dhaiyot torfóttun Bormar hókumotore saf dibolla de Bormar hálotore cúndor goríbolla buli UN or hañsé yó dorhás goijjé de yiánor fuañti zoldi Rohingyar mabalare hól gorí Bormar bútore asé de dhaiyot beggín loi miliyona hól goríbolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh BNP report. UN Human Rights Council or modé Bormar decót de Rohingyar mabalar uore aziya mocora goijjé de íbar modé Rohingyar uore aij foijjonto lagatar modé zulum ókkol ói aiyér, din bodin Bangladecót noiya hálotor modé foóñsi gaidde yiánor fuañtiyona Rohingyar uore soledde zulumore bon gorí zaibolla buli British hókumotor UK r ambassador Mister Jackson or torfóttun UN Human Rights Council or modé aziya dorhás goijjé de yiánor fuañtiyona. Ehónor thaim or modé military e power coup goijjé lóti cúru gorí na military e noiya hókumot bani aiccé de íbar modé yó beca beci Rohingya ókkol mari félai de yiánor fuañtiyona. Mumkin Rohingyar uore sóiyi bisarore faibolla de nizor decór modé hefazoti intezam loi zai faribólla buli British hókumotor torfóttun modot gorí zaibo de yiánor fuañtiyona. Rohingyar uore sóiyi bisarore faibolla kucíc gorí de yiánor modé OIC, Organization of Islamic Cooperation dhaiyot torfóttun British hókumotore kúcir de cúkuriya gán adai goijjé de yiánor fuañtiyona. Rohingyar fuañti British edde OIC r torfóttun modot gorí Rohingyar mabalare zoldi hól gorí nizor decót wafes dibolla de zulum ókkol soledde hínore zoldi bon goríbolla buli aziya British edde OIC r loiyena mocora goijjé de yián zana giyé. Yián óiye de UN report. Myanmar NUG r hókumotor UN or ambassador or torfóttun Bormar military president or torfóttun lagatar modé decóttar uore plane de hawai jahaz ókkol loi hámla ókkol gorí de íbat beca beci manúic ókkol mara zar ar beci manúic ókkolor jan mal ókkol hárai zar goi. Military e soledde zulumore bon no gore, duniyair torfóttu yó military re saf no der de yiánor fuañtiyona. Mumkin endilla kisimor military e zulum gorí aiyér de óile Bormar bútore asé de decóttar manúic ókkol hom thaim or bútore fúrai zaibói goi, Bormar hálot beci hóraf ói zaibói buli hoi UN or ambassador NUG r hókumotor torfóttun Kyaw Moe Tun e UN or hañsé dorhás goijjé de yiánor fuañtiyona. Mumkin zoldi sáñte Bormar bútore R2P r torfóttun basa loiyena modot goríbolla de decótta ókkolore hefazoti intezam loi diyam dibolla buli R2P r torfóttun fáisala goríbolla buli UN or ambassador or torfóttun dorhás goijjé de yiánor fuañtiyona. Military e soledde zulumore bon goríbolla de Rohingya lóti cúru gorí héndilla Bormar decóttar uore zulum ókkol ói aiyér de hínore zoldi bon goríbolla de Bormar bútore zoldi R2P r torfóttun honó ekkán fáisala loiyena mabalare hól goríbolla de ar R2P foóñsaibolla buli yó dorhás goijjé. Yián óiye de NUG UN report. Bangladecór modde asé de oppositionor zimmadar Doktor Shofiqur Rahman de Chainar President Jinpingor hókumotor ambassador UN loiyóna mocuwara goijjé de yíanor fuañti Chainar hókumot de Bangladecór hókumotor military general ókkol loiyóna aziya mocuwara goijjé de íbar modde Rohingyar muckilottor mamalare asanor torikare hól gorí zaibolla de Rohingya ókkolore Borma wafes donor modde Chainar hókumote modot goríbo buliyó Jamati Islamor zimmadar de Bangladecór military general ókkol loiyóna mocuwara goijjé de yíanor fuañti zoldi Rohingyar mamala yíanore asanor torikare hól gorí zadde óile Bangladecór lakkán beca beci asanor torika mamala boni aibó de yíanor fuañti na Jamati Islamor torfóttun mumkin Chainar uore nozor diyóna Rohingyar mamalare hól gorí Bormar modde dibálla de, Bormar hálotor cánti goríbálla de, Bormar bútore soledde zulumore bon goríbálla buli Jamati Islamor zimmadar torfóttun aziya dorhás goijjé. Ende military chief or torfóttu Rohingyar mamalar uore beca beci sinta zahér gorí Chainar torfóttun mamala yíanore diyan di hól goríbálla yó aros goijjé. Yían óiye de China Bangladesh report. Amerika de Iranor bútore lorai no óibolla buli ceasefire goijjé de mamala yíanor uore Iranor torfóttun Amerikar héndilla jahaz de Amerikar zaga ókkolor modde hámla goijjé buli hoi Amerikar presidentor torfóttun ceasefire kanunor hélaf goijjé de mamala loiyóna mumkin Iranor uore hámla gorí zaibo buli hoi President Donald Trumpor torfóttun elan goijjé de yíanor fuañti Iranor saidor modde Amerikar torfóttun noiya torikare lorai bon gorí bade yó hámla goijjé de yíanor fuañti na mumkin duni decór bútore hálot beca beci hóraf ói zaibo de yíanor fuañti na héndilla Hormuz doriyar torfóttun aza gorí de héndilla jahazor uore hámla goijjé buli hoi Iranor uore elzam diyé de yíanor fuañti na Iranor torfóttun mamala yíanore inkar gorí na héndilla Amerikaye bekanuni ham ókkol beca beci gorédde yíanor fuañti na mumkin héndilla Iranore nuclear hátiyar banaito no dibálla de, nuclear hátiyar banare rukibálla de héndilla beca beci Amerikar gáñthi de jahaz ókkolor uore Irane beca beci luksani torikare hámla gorér buli hoi héndilla óiya noiya mamala diyóna mumkin duni decór bútore noiya hálotor modde ferecani foóñsibálla beca beci kucíc gorédde yíanor fuañti na mumkin Iranor uore Amerikaye hámla goríbo buli yó hoiyé. Yían óiye de US Iran report. Bangladecór bútore ehónor thaimor modde beca beci zor boiyar de faror hainda bángonor zoriya Bormar hókumotor zulum hái toitta hálotor modde asé de Rohingya refugee dazonor uore foijjonto faror hainda bángiyóna jan hári giyé de yían zana giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar beca beci Rohingya ókkol gali óiye, ar beca beci Rohingya ókkol tuwai lot no fadde yíanor fuañti na Rohingyar kemor hálot beci hóraf ói aiyér, ar beca beci manúic ókkol ónor zoriya héndilla Rohingya ókkolottú nera gola loi hána fina loi ehónor thaimor modde zor boiyar loi yó beci mukabela gora foredde yíanor fuañti na faror hainda bángi zar goi de héndilla Rohingya ókkolore zoldi basai loibálla buli Bangladecór hókumot de héndilla UN or insaniyotor hókor daittottún gari gura mecin ókkol zoldi rakón beca beci zoruri. Ehónor thaimor modde dazonor uore foijjonto madarasa ókkolor modde héndilla iskulor hálotor modde, fonná foredde hálotor modde faror hainda bángonor zoriya beci manúic mori giyé goi. Hoddin age lóti ehónor thaimor modde beca beci lagatar zor de boiyar de faní banor zoriya Rohingya ókkolottún beci dukkór hálotot zindigi guzara forer buli yó ferecanir sáñte Arakan Times modde yó report goijjé. Yían óiye de Bangladesh camp report. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Foreign Minister Doktor Holilur Rahmanor torfóttun ehónor thaimor modde Bangladecór bútore endilla ekkán hóbor beca beci duñrer ar neeli aiyér, ziyán niki Arkanor bútore Mog hátiyar dóijjé dhayor zimmadar Bangladecór modde aiyé dabai ocúd gorér buli hoi héndilla hóbor ókkol neeli aiyér de yían dase no de mamala buli hoi Bangladecór hókumotor Foreign Minister torfóttun inkar goijjé. Héndilla Mog hátiyar dóijjé dhai Bangladecór modde honó dabai ocúd gorédde héndilla nai buli yó Bangladecór torfóttun aziya saf gorí inkar goijjé de yíanor fuañti na Rohingya refugee ókkol Arkanor bútore ehón zulum solonor zoriya noiya hálotor modde Bangladecót foóñsir goi de e Rohingyar uore yó beca beci sinta de ferecani zahér goijjé de yíanor fuañti mumkin Arkanor bútore soledde zulumore bon goríbálla de Bangladecót asé de Rohingya refugee ókkolore cántir torof rakí nizor decót Borma wafes dibálla yó mocuwara goijjé de yíanor fuañti na Mog hátiyar dóijjé dhai Bangladecór modde aiyé dabai ocúd gorédde héndilla honó ekkán sobut nai ar lot no fa buli yó Bangladecór torfóttun saf gorí elan gorér. Mumkin Rohingyar uore soledde zulumor uore yó beci sinta zahér goijjé. Yían óiye de Bangladesh report. Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor parliamentor hotá hoiya zimmadar Mister Wan Chengor torfóttun, ziín niki Malaysiar rajdháni Kuala Lumpur lóti cúru gorí fura Malaysiar bútore asé dé refugee ókkolor uore zibá niki GPP refugee registration documentor uore héndilla National Security Council edde héndilla Ministry Home Affairs edde héndilla aró beca beci NGOs ókkol loina mocuwara gorí refugee ókkolor mamalare hól gorí zaibolla dé DPP uore hon torikale hól gorí faribó, yíanor uore hon torikale mamalar uore diyan di zaibolla buli parliamentot mocuwara goríbo dé yíanor fúañti na. Ehónor thaimot Malaysiat asé dé immigration pulicor daittor hottiyó DPP r uore refugee r uore mamala yíanore hól gorí zaibolla buli Malaysiar hókumotor daittor edde parliament loina mumikká mocuwara gorí diyan di zaibo dé héndilla toiyari óiye dé yían zana giyé. Yían óilde Malaysia DPP report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, Arkan Times olla intezar goróiya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.